Keerella hossini Aradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odowaa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Ikkaddanna danchu akatoominni subbinno ilama kalaqate dandiisisanno roso haaroonsate millimmora dureeyye, amma'note annuwinna dagoomu dilaalasi fula hasiissannota Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamo huwachishi. Pirezidaantichu tenne huwachishinohu Sidaamu rosu haaroonshi dagate hasaawinna eo gamba assate bare Hayle Rizoortera harinsi yannaraati. Yooseef Allaaro. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desta Ledamohu Layinki Pirezidaantenna Rosu Biiro Sooreessa Kalaa Bayyana Baraasiya lendanna jajjabba mootimmate loosu sooreeyye, dagate riqiwaano, amma'note annuwi, latishshu dureeyye hattono wolootu wosinna leeltinnowa Sidaamu rosu haaroonshinna eo gamba assate bare Hayle Riizoortera harinsoonni. Tenne yannara qoqqowu pirezidaantichinna barru wosinchi kalaa Desti Ledamohu coyi'ranni, Gobboomu ministerootu amaale mini somino garinni techoo barri shooshanqete barra ikkasi kaiminni tirosi huwante ilamate mitiimma shaashshatenna rosu golinni leellanno qarra tirate baalunku halama hasiissannotanna shooshanqeno waaga xa'minikkinni waaga baata ikkitinnota huwachishino. Itophiyu mootimma xaphoomu ministirootu amaale mini gumulino garinni techo barri shooshanqete barraati yinohu Ga'a barri Phaagume lamu latisate barraati. Hattono Phaagime sasu ga'labbote barraati, salaamete barraati yaate. Phaagume shoolu kayinni owaantete hajo iima hasaambeemmo. Owaantete, soqqanshote, hajajamate, hagiirsiisate, roorenkanni mootimmate iima noo bissa mangistete loosaasine alii wore geya xaphi yite isi soqqammayi hee'noommo gari hiittooti yitawota laadhawo garinna aantete soqqamate feeffattawo yannaati ikkaahu. Phaagume ontu kayinni mittimmanke barraati. Halamanke barraati. Mitto ikkine mallaadama, xiiwama, ku'u ko'ee riica heedhukki halammenna adonna buuro ikkine mitte wolqa ikkine tenne gobbarano soorro abbineemmo gari, gobbankerano qaccete qaccete danchumma ikkitawo gari ma'line fa'line hakko gari alba hige qaanfeemmo barra assineeti worroyehu. Ikkino daafira techo barra shooshanqete barra kaima assatenni ninke Sidaami gede minu gallayiwi bushiyo kayi keerenna woy wolqa hoogiyo manna roorenka diro xiiwiyoha woy addi addi xissonni shetewo mannira iillate Sidaami qoqqowi mootimma gede techo barra ontu quchumira gashshootu bissanna hattono irkisaano woxe afi'rinohu ki'ne gedii mannino sae sae togoo halchora halamaano baalu gamba yee konni albaannino diru giddo hattoore hala'lado looso loonsanni dangoommohano ikkiro techo barra kay halashshine loosate duucha darga millinaati leellineemmohu. Rosu ilama suwisate doorshu nookki hajo ikkiturono, baadiyyete qarqartora rosu minna giddoyidi ikkadimma mitiimmanna isilanchimmate qarri noo deerra Sidaamu kaimu ikkitonni la'nanni woyte jawa laanfe leeltannota xawise, konne soorrate qoqqowu mootimma taashshate qaafo adhitinnotanna tennera dagoomunna dureeyye halantanno gedeno woshshatto assino. Handaaru mitiimma tirate ontu xibbinni kayse lewu xibbi geeshsha ikkitanno baadiyyete olluubbara balaxote rosi minna minate qixxaamboonnitano huwachishino. Shooshanqe ilamankera. Ilamanke ma ikkitinoyya yineemmo wote techota calla ikkikki ga'ata fafisse la'anno gari, ilamate ille fanate uulla daaima garunni lossate tawo gari, daaimu rosu minira daanno injo Sidaami gede fattanshe la'neemmo wote quchummate lowo qarri no yine dihendeemmona baadiyye gaxarrate marreemmo wote lowo geya injo dino. Mitte kifilera maraa wote yinayita xomoosikki gatanni diro wo'manka isino hifata, rosu mineno giwa, giwaa rosawo qaaqqira rosuno ea giwanna kunni garii shelleggantawo ilama roore doogo agurtaata ikkita. Guddutino kayi Maganu buqqee maassi'reyo sae sae hige balaqu gede fulawo mannuna hakko gari ikkiro ikkina halchinoye deerra Maganu giddo buqqeensara woreyo bikkinni iilla dandiitaawa iillitukki gatte. Tenne seeda diro assinoye xiinxallonni roorenkanni mitte kifile sase kifile geeshsha noo oosichi amada hasiissawo rosu bilchaante mageeshshitero standardete yinayina tenne bande worroye gari jinfe la'nayi wote baadiyyete qaaqquullinkera lowontanni mittete sase kifile geeshsha fidale nafa baddukki hattee qolte coyshiisha dandiitukki dandoottona yiillenanna isi kaya yaa hooganna Rosu mereero lowo foonqe kalaqantanna laafa ooso ikkitaa sa'e hadhaano daafira konne coye taashsha hasiissanno. Konni garinni maatiyya assinara hendoyiri yinanni wote baalanke baadiyyete rosi minnara, gaxarete rosi minnara yaankeeti. Dandaamiro umose dandiiteyo hoowera, hoongiro umi rosi mini noowa hakkuyi qaaqquulleho ikkaa geeshshiwa taanse qaaqquulleho ikkawo rosu mine qixxeessa hasiissaonke. Konni garinni ontu xibbinni lee xibbe ikkitawo geeshshi baadiyyete olluubba noonke. Tenne baalate lee xibbe ikkawo geeshshiha daaimu rosi mine mina hasiisaonke. Amma'note annuwaranna addi addi maamarra massagaanorano qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu eeggote sokkasi sayisino. Manfasaawe doogono dagginoonniri maabaresebe ki'ne massaggineeti gamba yituro shiima corriro kofo ikka. Hakko garinni xa tenne kaansoommo ajuujarano hakko manni ooso hakko rosse ille fa'nitawota ikkitawo gede, ga'ara subbeyo ilama fultawo gede mitte mittenti beetekiristaane beetekiristaanete hoowe giddo daaimaho ikkaaha mitto roso mine togooha minto. Kunni garii shuqunne lossinoommo ilama ga'a ki'ne gedii wongeelaawe, ga'a ki'ne gediita dancha sibinna afidhiyo geerra, ilamate ilama suffaare, dancha coye alba qolte sufissaare ikkitawo daafira dagginoyihu dicallaati. Ani minaalbaati Protestaantete aggelaaletse gari yoommoha ikkara dandawo. Haymaanootete sokka baalanti kayi mittetella, melkaaminnet ነው። Konni mikiniyaati Musliime Musliimete mahaberesebe amma'no garinni danchare lasse yaannota anfoommo daafira danchare assate giddo xa yeemmoreno lede assate. Rosu kalqoomunna gobboomunnita jawiidi eeggo fulara dandaannohu ikkadimmatenna isilanchimmatenni aamamiro calla ikkinota qoqqowu aantichu pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu xawisi. Sidaamu giddo rosu aana leellannoha kuusamino qarra tirate kaajjado halammenna murci'raanchimma xa'mitannotano huwachishino. Dureeyyenna dagate hasaawi beeqqaano qarra shaashshate woxu kaa'lo assitino. Tenne rotitirano Yoseef Allaaro. Sidaamu rosu haaroonshinna eo gamba assate bare aana leellinnohu qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Bayyani Baraasihu rosu qoodasi ikkadimmatenni fulara dandaannohu isilanchimmasi agaranturonna qaaqquullu rosi eelinni kayise kaajjiro ikkinota coyi'rino. Rosu duucha woyte marro marro qolle yinayinte gede lophote xintaho yinay. Tini yaattote geeshshira calla yinayta ikkitukkinni ikkeenna la'noyeho. Gobbuwate mereero babbadooshshu noohu mite buxane gobbaati, mite dureeyye gobbaati, mite afi'raammate, mite lophitay noote, mite lophote iima noote yinayihu wole widoonni martino gafa ikkeenna ikkikkinni hakko dirima iillitinohu ikkadda ilama kalaqqe rosu iima jawa qaafo adhite ka'eentinni rosonsa woyyeessite hakkaanni qolte ka'eentinni ilama woyyeessa dandiitino daafiraati. Rosu tenne yannara rosuyi afi'nanni dhuki kalqete deerrinni heewisamaano ikkinanni gede assawo, gobbate deerrinni heewisamaano ikkinanni gede assawo, buximano iimii giggishshi'ne ka'neentinni durimmate widira hinge ka'neentinni soorrammanni gede assawo. Kuyi daafira gobba lossitaati ilamate. Ilamano ikkado ilama, ilamano lifixa ilama. Hattoo ilama kalanqannihu mamaanniiti yiniha ikkiro rosu widoonniiti. Sidaamu qoqqowi deerrinni handaaraho leellanno qarra tiratenna roso haareonsate jawa lao tunge loonsanni afammannitano kalaa Bayyani lede xawisino. Sidaamu giddo rosu widoonni noota faffonna ruukko bande la'nihu gedenoonni Saiha mitto diro konne looso abiyootete garinni loonso yine ka'neentinni ayirradu pirezidaantichinni faajje assineenna jawa looso loonsayti keeshshinohu. Konne jawa looso loosate mootimmate dhuki calla dandaannokkiha ikkino daafira baalunku halamme Sidaamu roso haaroonsino yine ka'neentinni tayxe jawaata millimillooti hananfoyihu. Rosu minnara xaaddinno qarrubbanna xaphooma Sidaamu rosu loosi noo deerra hattono mitiimma calla ikkitukkinni wara'eette faashono afantannota beeqqaanote shiqishinnoha ikkanna beeqqaanono qoqqowu mootimma woshshattora irkonsanni dawaro qoltino. ይህንን የሲዳማ የትምህርት ታድሶ ፕሮግራም እንደዚህ ባለ መልኩ በመስማቴና በማየቴ በጣም ደስ ብሎኛል። በተሰበሰብነው በዛሬው ቀን ሶስት ትምህርት ቤት ከነ ሙሉ መሳሪያ ከነ መቀመጫው ሰርተን ለማስረከብ ቃል እንገባለን። በአማ ዘይት ፋብሪካ አካባቢ ለተማሪዎቹ የምቹ የሆነውን ቦታ ሲሰጠኝ አንድ የተፈለገውን ሙሉ ትምህርት ቤትና ሁለት library ለማዘጋጀት ፈቃደኛ ነኝ። አመሰግናለሁ። በእኔ በኩል ደግሞ እኔ የማደርገው አንድ ትምህርት ቤት ሰርቼ ለመስጠት በዛሬው መድረክ ደግሞ ክብሬ ስለሆነ ትምህርት ቤት ለእኔ ከሌለኝ ነገር 1 ሚሊዮን ተጨማሪ ብር እሰጣለሁ። Baretenni sette bixxille lame honse miiliyoone aleenni ikkanno birra hattono sajjina shoole rosi minna minate sheemaate noonniha ikkanna sase maxaaffate mine minate mitte saano kaa'lo aate amanyoote harinsoonni.